Malo. Talofa Toa, talofa foi Tutea. Talofa lava. Ia. Talofa foi lo sa selua. Tofo ma Tutea, faapea foi le fofoga o le tatou polokalame. Ia, lafo atu ia i laulua. Tapuai atu. Matou tapuai atu ae lafo atu i ina i le aai tele. Faafoea le tatou polokalame. Faafeiloai le tatou polokalame. Ia, tapuai atu Tutea. Ia, faafetai o le o le aso lenei o le taaloga o le aso malolo Melepone o le taaloga o le tuuga a manupapalagi se i tulou, ia o le taaloga o le matua taugata i le lalolagi le taaloga lenei. Ia, a o le aso la lenei o loo alo ai ia tagatanuu o lenei foi aai tele o Vitoria, o le aso malolo, ia ona o lea foi faagatama a lenei foi aai tele, ia o tuuga o manupapalagi. Ia, e le o, ta te le o alu lava ta ita ia i ai aua e leai ni, e le ausia e ni ata tupe ia ni pekipekiga a papalagi, o pekipekiga foi e matua matautia le maualuluga o pekipekiga i lenei aso. Ui o lea, ia, ua manatu o lea ua lafo i ula le ma lafo i uta le kolona o lenei foi aso i sa ma faiga o Samoa i lana lana usuai le mai lava i le taeao, ia lea ua oo ina gagaifo le fetu o le tamaloa, ia ona fai mai lea ua faaifo seu Samoa. A faaifo la Samoa, o upu e masani ai e toe foi i lona alii e momoli le viiga ma le faafetai, ia ma faatoese foi ona o tulaga o le aso ma gasologa sa faasou ai i lea itulagi, o e na faasou i le vao, o e na faasou i le sami, ia o e foi na faasou lava i luga o fanua, i aai ma fanua e pei ona masani ai. Faasouga ia a Samoa e taua tele e ala ai ona manatu Samoa o i le taimi e tatau ai ona foi i lona alii e momoli le faafetai ma le viiga, ia ona o le saogalemu. Na manatu lea i lenei afiafi o lea ua faaifo saogalemu ia seuga sa faafeagai ma Samoa i aiga, i afioaga, i paeaiga, e le gata i lea o totonu o fale faigaluega, o aoga foi i nisi o atunuu i tafa e fia o mafai ona maua mai lenei polokalame. Ia, tatou viia le Atua ma faatalofa atu le tatou polokalame i la outou faaifogaseu i lenei lava foi afiafi. Ia, ou te manatu ua maea i le itula i le taeao, ia ona tatalo ma momoli mea uma o le polokalame a le Leitio Samoa i le Atua. Ia, e faapena foi le gasologa o polokalame pei lava ona fofoga i ai, o lo o tovaai lava ia le talalelei a le Alii i lea taimi ma lea taimi. Ia, e faatalofa atu ai pea i le faaifo mai o faiva o le aufaigaluega totofi a le Atua, o se fatafaitaulaga o e tapuai i le Atua moni, matou te faatalofa atu mai le tatou polokalame o le Vaopilipili. Ia, e faapea foi ona matou faatalofa i le papa a le mamanua, po o le, le papa ua uma ona mamanu ae le mafai ona toe aleia. Ua maea ona alei ia paia ma mamalu Samoa o tupu ma ee, o paia lava mai le vavau e oo atu i le faavavau, paia o tama ma aiga, o aiga foi ma latou tama. Ia, mamalu i le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e faapea foi le motu i Sasae, Sua ma le Vaifanua o Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua. Ia, Afifio Alii Faatui ma le Auvaa o Tootoo, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula, o paia popo ia o Samoa mai lava i le vavau e oo lava i le faavavau. Ia, e tumau pea ae matou te faatalofa atu ma le faaaloalo mai le tatou polokalame lenei o le Vaofilifili i outou sa ma outou faiga. Faatalofa atu mai lava i tupu seia oo atu lava i le malosi o le nuu ma le atunuu, so o se totoga e oo lava foi i faigamalo e fia, ia, matou te faatalofa atu ma le faaaloalo mai le tatou polokalame o le Vaofilifili. E i ai le talitonuga, ia, o le a tatou faasoa foi, o a ni mafaufauga ma ni tofa ma ni faautautaga o le a sasaa i lenei afiafi, ia, o Samoa lava e faapena, talalasi le atunuu e le mafai ona taofiofi mausali se tagata i sona lava finagalo, aua e faapena Samoa e taofi taumuli le atunuu e pei o ia upu. Ia, ae i ai le talitonuga o le tatou faasoa faatamalii, faafaleupolu, maua se tasi pe lua e aoga i se matai, se faletua, se tausi, o se talavou foi, ia, faamanuia le Atua, viia le Atua i na tulaga uma. Ia, o le matou faafeiloai atu lea ma le faaaloalo mai le tatou polokalame o le Radio Samoa. Ia, e taumalae lava o lo o matua lava le tuu i Manukau i le mea o lo o i ai le alii, susuga i le faifeau ma le faletua ma le polokalame o le Radio Samoa. Ia, a o ana faasalalauga ona o ala faaneionapo ua faafaigofie ona soosoo tauau pei o i maua nei mai Ausetalia, ia, ma le tofa i le toeaina matua ia Vaipuaa mai tatou i Aukilani, ia, ma le o lo o tai le soa i le tatou polokalame i lenei afiafi i le tatou Radio Samoa. Matou faatalofa atu. Malo le soifua Lofipo ma Vaipuaa. Ia, Malo, malo lava le soifua maua Puipea, malo foi fetalai. Soifua manuia Vaipuaa. Ua faaopoopo se isi ola fou i le aiga o le toeaina o Seao. Manaia, viia le Alii ua tuueseeseina ma le saogalemu ia le tausi ma le pepe fou. Tai le Alii. Alofagia foi e le Atua le tausi. Ia. Maua se pepe fou aua le aiga. Alofa atu i le tatou polokalame. Fetalaiga Seao ma le tausi. Ia, na o le natura o le galuega a Seao ou te iloa o se tagata fealuai, malaga. Ia, o lea lava e laulausasaa foi le meaalofa a le Atua i le toeaina. Manaia tele. E o mea ia e tau o tala manuiaina i le alofa o le Atua ma lana pule faasoa. Ia, malo faafetai. Ae lafo atu i le tama matua ua laga sai pea e i ai nai upu i le vaiaso talu ai e le i oo i ai se faamalamalamaga a le toeaina. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai. O le moni lau fetalaiga Lofipo, se i tatou o muamua e faamaape ia nai vaega ia ona lafo atu ai lea i le tatou polokalame i lenei afiafi. O le faafetai lava i le tele o faasoa na aumai i le vaiaso na tea nei, aemaise lava le uso lea na muamua faasoa mai i upu taitasi ia na amata ai le tatou polokalame. O le upu lea o le gapa, faapea faamaumauga gapa o le afua, po o le amatamea, pe o amata se fuafuaga po o se misa. Na gapa loa le misa a fafine, ia alu loa le tuli e tatou. pei o le upu lea o le gafa. Ia, e mafai foi lea na manaia le faasoa mai le tama lea na faapea, se laau foi lea ua e tutuua i lalo. Ia, e amata loa ona gapa, ia, amata loa ona e faatafaese te ua pau ae e lavea ai. Le upu lea o le gapa. O le gapapa e faapea le mau, o le pao, o le taalili o se leo mamao. E a tatou faalogo se leaga papa mai mea faapapa a le la aiga i o, ia pe faapea, leaga papa mai le faititi, ae mamao lava le mea la e sau ai. Pei o le tasi lena uiga o le upu o le gapa. O le gapapa, ia, o le mea tasi, o le pao, ia, pei e ave foi lea i se vaomago. E mateletele i uta i mea ia o pagapagaga. A faapea foi lea e o atu ua mago le vao, aemaise lava mea o laulaau mago foi. Ia, ta te savali lava ma le faaeteete aua e gapapa foi lea e nuti. Aua a pao la ua lele loa le lupe. Pei e faapena le uiga o le upu lea o le gapapa. Ia, ia, e faapena, ia o le isi mea o le gapapa o le maa o le umu. Matua foi a faapea e le solisolia maa foi ia e avatu le mulivai tulou avatu faafofoga, ae avatu loa fetui i le umu. Ia, o le mea la lena e maua, e gapapa, gapapa ma nuti lilii. O le uiga lena o le upu o le gapapa, ia, ua le atoatoa le maa, ia, a ua nuti. Ia, e faapena foi se mea foi lea ta te faalogoina, se gapapa mai, taalili mai se mea. Ia, faalogo atu lava se gapapa mai lava mea i i lea pitonuu po o a mea ia e pao mai ai. Ia, pei e faapena le uiga o gapapa, ia, ma le gapapa. Ia, kai foliga tutusa o le gapapa, o le pao, o le taalili o se mea e te faalogoina, ae mamao lava le mea la e sau ai. Ia, o lo o gapapa mai faitili, ia, ae mamao lava lau faalogo foi lea i se mea e mamao ai lau le mea lea e te i ai ma le mea lea e sau ai le leo. Ia, pei o uiga na upu ia o le gapa, gapapa, gapa, ia, po o le gapapa, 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 gapa, ia ma le gapa. O le ngā upu ia tolu na o avatua, ua mele i nei afu ia Toelau. Faapea le mau sa i ai le ulugalii sa nonofo i nei afu, suafa ia Sa ma Lesi. Na fai laua ma matua o le Valasi. Na keva mai lea i Upolu, ona ua tokamai ai tuagaga o le Valasi. Ua agaleagaina Sa ma Lesi e tuagaga o le Valasi. Ona tuua ai lea na le ulugalii i matua nei e Valasi. Ua matutua foi laua. O le mea na tupu, ua leai se mea e tausami ai le olomatua ma le toeaina. Ia, ona tatalo loa lea o le ulugalii ia Tagaloaalagi le Atua o Samoa Agamua, e alofa e auina mai se matagi se i lulu mai ai ni ulu ma ni niu e aai ai ua leai se la meaai. Ia, ona agi mai lea o le matagi, ua le, ua agi mai le matagi, o le toelau. Ua na o aulosoloso ma aulama na toulu ifo ai. Ia, ae leai ni ulu ma ni niu, sa'i loa le ulugalii ma faapea, oka, paga foi lenei Atua. Na tatalo atu foi e agi mai se matagi e malosi e toulu mai ai ni niu ma ni ulu se i maai ai. Ia, ae lenei agi mai lenei toelau, e leai se mea o alifo ai. Lea na mafua ai le alagaupu, ua na o nei afu e mele ai le toelau. O le faauigaina o lea upu, o se upu faanoanoa i ni faamoemoega ua le taunuu. O le faamoemoe sa i ai i le ulugalii, na tatalo ai ia Tagaloa se i agi mai se matagi malosi, e toulu ifo ai ni ulu ma ni niu e aai e ola ai. Ia, a ua le taulau le faamoemoe. Ia pei o le uiga lena o le upu lea, o le alagaupu ua mele nei atu toe lau, o upu faanoanoa i ni faamoemoega ua le taulau. O lona faaaogaina, afai o ni faamanuiaga o toai a ua naunau le toatele ina ia toe saga faasili mai, ia ona faapea lea o le pule, onosaia, tatou talia mea ua maua. E leaga i te i tatou o tatou tau i le upu lea e fai nei atu, ua na o nei atu na mele ai le toelau. Na o afono na mele ai manu. E faapea le mau o Tuiafono le alii o Afono i Tutuila. E i ai ona alo tama e toalua o Gaiuli ma Gaisina. O silafia e Tuiafono le tauimanu po o manuia o lo o i le Tuifiti. Ona ia uiga lea o na alo tama e aumai, peitai, na foi mai tama ma manu, o le maaveave o le ulu ma le aulosoloso. Ona fetagofi lea o tama ua tiai i le sami le maaveave, ae ako i uka le i le eleele le aulosoloso, aua ua la le iloa po o le a le aoga. I le uiga o ia mea e lua, o le tamaoaiga lea po o le manuia lea o le eleele e maua mai laau ia e lua, o le ulu ma le niu. Lea e mafua ai le alaga, maua ai le alagaupu, ua na o afono e mele ai manu, mele ai manuia po o mele ai manu. O ni faamanuiaga, o le faauigaina, o ni faamanuiaga ua tuuvale, ua talifualimaina, ua teena, ma le taliaina. O le faauigaina lea o le alagaupu lea ua na o afono na mele ai manu. I lona faaaogaina, afai o ni faamanuiaga ua maua e se afioaga, ae ua vale tuulima lona faamanuiaina, lona faaaogaina, ona taunuu ai lea o le upu lea, le alagaupu, ua na o afono na mele ai manu. O le uiga ia o vaega ia e lua. O le upu lea na, le isi alagaupu lea, tatalogo masefau, ese foi le taua o lenei alagaupu. Tatalogo masefau. O lea tatou te faia pea le upu lea. Tatou te tatalogo i e omai e fai le faasoa, a faasoa, faasoa sao mai i tatou mataupu ia avatu. Ae aua le faasoa mai isi mea aua e tupu ai le umi o le polokalame, ia ma fenumiai. A o lea e tatalogo masefau, o lea pei e tau mai lava i le upu le uiga, tatalogo masefau. E faapea le mau, o le ulugaliki agai e suafa ia Sau Tamaloa, a o togoa le fafine. E toalua le la fanau e matua sina le teine, ae laitiiti le tama masefau. O Tagaloaalagi sa nofo i uta i Atubauga, o le uo mamae a matua o le fanau lea. So o se faafitauli o le aiga, e logo lava e Masefau Tagaloaalagi mo se laveai. Maliliu matua o tamaiti, ona poloai lea o Tagaloaalagi ia Masefau, Masefau, vaai lelei si ou tuafafine, ona ua ave tala i le lalelei o lou tuafafine i le itulagi i le lalelei tele, peitai, ua faalogo i ai le Tuifiti, ona malaga mai loa lea ma lona auvaa, ma ave faamalosi le teine. E toe iloa ane Masefau, o le a oo le vaa i le gutu o le ava. Ona faatalise loa lea o Masefau ka moe saosaoa e ua logo Tagaloaalagi. E le i toe faatali Tagaloaalagi, ae faatonu loa e Ilamutu, ona Ilamutu, e faaemo le uilao, ma faaoso le galu afa, ina ia toe lelea mai i uta le vaa. Ona toe lelea mai loa lea i uta o le vaa o le Tuifiti ma lona auvaa, lea ua maliliu uma i le apita galu, o lo liumaa uma i le gataifale o lea ogaeleele, i le va o Tuagai ma le ogaeleele lea ua lea i ai i le itu lea, lea e maua ai le igoa lea, le auvaa. Ia, tasi lena mau i le mea na maua ai le suafa o le auvaa, ona o le malaga lea a Tuifiti ma lana auvaa, toe lelea uma mai lava, la la e liumaa i ina i le va o Tuagai La e fai mai o la e i ai le faaputuga vaa tele ai i gataifale o le sami. Ia o le auvaa lena a le Tuifiti. O lo o i ai foi le maota o se tasi tamalii i ina i le auvaa po o Tuanai, e igoa ia Uilaao. Ou te le i suea la po o ai le maota lea, ae le faapea o le tasi lena mau o le mea lea, o lo o i ai le maota o le tamalii i ina e suafa o le igoa o le maota o Uliao. O le faauigaina la, a i ai se mea e tupu i so o se taimi, ia vave ona logo ma faailoa. O upu faufautua ma upu taulogologo ina ia mataala ma mataalia. O le faaaogaina. O upu nei e faaaoga e matai e apoapoai ai le aumaga ina ia mataala i taimi uma e fai ai lo latou tiute. Lea e faapea ai faitau a Failauga, e tatalogo atu pea ma se fau ia te outou, ina ia tautuana i outou mataalia i outou tiute fai, aua lo tatou va nonofo ai. Ia, o le faauigaina lena po o le faaaogaina lena. Ia, atonu foi o lea e faaaoga e tatou matua i a tatou fanau. Tatou te tatalogo ma se fau i a tatou fanau, ina ia tautuana lo latou ola manuia ma lo latou lumanai. Aua ne i vale tuulima le tatou fuafuaga i a tatou fanau. Aua e uma atu tatou, ia, a ia manuia o latou olaga. Ia, pei o le faamaninoga atuga lea o nai vaega ia e pei ona tuua mai i lea vaiaso. Ia, ae faafetai ia Lotopō o lea tatou fesilisili mai tatou. E toe avatu faamamaga o mea ia e le i avatua i lea vaiaso. Ia, o le faaaliga lea ma le faaaloalo o Lotopō ma le uso a Tuipea. Alo. Tuipea, ia lafo atu ia na mai foi lea ia te au le avanoa e te avatu nai upu ia aua o lea ua faamatala auiliili e le toeaina upu mai le mai le vaiaso ua mavae. Ia, e nai upu e lua ia ou te tapena mai ma au. O le upu muamua e faapea, o le a ou taa ma tatoaga, o le a ou tafao ma tatoaga. Ia. E faapea le mau, o le matatoaga o le matavao foi lea ua uma ona faatoa. E ese mai ma le faaaogaina o le vao filifili, o le lavelave o le vao filifili, o le vao lavelave lena. Ae a a tafao ma tatoaga, o lona uiga, o lea ua e fealualuai i le matavao ua uma ona faatoa. O lona faaaogaina, ia, e faaaoga foi lele i mea o, ia, a faapea o se lauga ona manatu lea, ia, ua maea ona e asaasa le vao filifili ma le vao sa o Samoa. A lea la ua ou manatu o le a ou tafao i matatoaga, aua na ona ou tau na ou faaopoopo, ae ou te iloa ma ou talitonu ua uma ona e puni pu fagota o le tatou sootaga i lenei aso e pei ona e fetalai i le falevaai, a i le falemua ae ou nofonofo atu. E pai o le faaaogaina na o le o le a ou tafao i matatoaga. O lona uiga o lea ua e fealuai i le vao ua uma ua uma le vao filifili ua pei e faauiga i se mea ua uma lona lavelave. Ia, a o lea ua e masani la ona faaaoga e tulafale foi lea pe afai e laloga e le toe oooo lana lauga tali i tulaga a ua faaaloalo i le lauga mua lea, le lauga usu lea ua uma ona fola uma ai paia ma mea faapena. Ia, o le isi upu e faapea, ua le o se tagi, ua le o se matagitagi a le lega. E fai mai le tala, o le faiga o le lega, e tele ona tulafono. Pei o Tulafono ia ma aiaiga ia le faiga o le gaosiga o le lega, e uiga i ai le upu matagitagi. Ua le o se matagitagi a le lega. Aua e te matagitagi, a pei oe se lega lou matagitagi. O lona uiga, o se mea foi lele e faauiga i se mea e pei lava o le uiga ia o le faiga o le lega, e tele ona Tulafono o le uiga lena e faauiga ai le upu lea matagitagi. Lona uiga e fia, e le maua se ele faapea e tago atu lava, lona uiga e i ai latou e i ai le tomai faapitoa ma lima ua latou, pei e i ai se faatagaga faapitoa latou te faufaiina ai le lega po o mea faapena. O lona faaaogaina la lena, e faauiga i se tagata pei o se upu lapatai foi lele e lapatai ai ia se tagata e i ai se uiga e vaivaigofie lona loto. O se mea o fai, po o se faalavelave o tapena, po o se a se mea o la e tuu atu faamoemoe e fia faalogo atu uma i lana faasoa ma le ma aumai se faatonuga, ae pei e i ai le mea foi lele e loto vaivai. Ia, ona i ai lea o le o faaaoga ai lea faapena, se soia ia e te matagitagi la pei oe se lega lou matagitagi. Ae le o le faapea e tagi le lega, ona o le tele o le faigata foi lea ma le lavelave o le faiga e le faigofie, e le tago atu loa olo maua le pauta, ae leai e ese foi ona, e tele ona gasu e fai. Pei o le uiga matagitagi lena faamatala ai le lega. Ia, o nai manatu na e lua e faasoa atu e avatu e aoga foi mo le faafofoga, ia pe faaaoga i ni tautalaga po o ni, ia, mea faapena. Manuia le afiafi. Malo. Malo. E foi nai upu e lua lea ua tapena mai, o upu e maua mai fogavao, o upu foi e maua mai le gataifale. E i ai le upu muamua faapea ua lalau sasaa faiva o le tautai matapalapala. O le uiga o le upu lea e faapea ua ae le faiva o le tautai ona sasaa lea o i'a. O lona faiva se i silasila le nuu, e le gata foi i lea, se i silasila foi le ekalesia pe a faapea e ae mai le faiva o le tautai. O le faaaogaina o le upu lea e faapea, e mafai la ona faaaoga faapea le upu lea. O lea ua taliga e fia faalogologo le paia maualuga o le ekalesia, ina ua laulau sasaa le faiva o le tautai matapalapala i le saunoaga i lau Afioga Patele, ia po o ai lava le faifeau, aua au faiva sasaa o le lagi aua lenei aso. Faafetai. O le upu e maua mai i tuavao, ua e lalaga le aau loloa ma gagau le vao. A faamatala ona faapea lea, ua uma ona lalaga i luga mea uma o taumafa o le sami, ua gagau le togavao, ua le toe i ai se mea o totoe, ae ua aumai uma mo le malaga. O le uiga o le upu, o upu e faailoa ai ni faaaloaloga maualuga. O le faaaogaina o le upu, e momoli atu le faafetai tele i lo outou agalelei aua le tausiga o lenei faigamalaga. E manatu foi i la tatou mafutaga, o lea ua e lalaga le aau loloa ma gagau le vao, aua ua fata luga ua fata lalo. Faafetai. E i ai le upu sa ou tautalagia i vaiaso e lua talu ai, sa ou faasoa ai ma tautala i le upu lea, se i vae ane le faafofoga mai a le atunuu. Upu foi lea e faapea, e taaalo lava tama o se uso. E moi lava sa ou talanoa i ai i le upu lea, ona o nisi foi o mea toatuga foi sa aliali mai i le tatou polokalame. Ae lelei foi ona faamalamalama ma faamatala pe mafua i se a. Ia e manatua foi o le fanau a Toalepaialii ma Sinamulivanu Iana, e toafa le fanau a le ulugalii, toalua tama ae toalua teine. O Suafaiga ma Laumata-lelei tama, ae o Fuatino ma Meleganenuu teine e toalua. Ia faapea la Fuatino lea na usu i ai ia Fonoti, ia lea e i ai le tama o Muagututia. O le teine o Meleganenuu na usu i ai Tauiliili, e i ai le tama o Aputiputi a Toloula. Ia e faapea la le mau ma le taofi e faapea o Fuatino na malaga i Lufilufi e asi le faatafa gasegase o Fonoti, na la o ma si ona uso o Meleganenuu. Pei o i lea e mafua mai ai le upu. Ia ai ua atu tama ua taaalo ua pisapisao i fafo o le maota o le tupu. Ia ona sa'i lea o Lufilufi, ia po o Tumua foi, i tamaiti ae faalogo ane Fonoti o sa'i Tumua. Ona faapea lea o Fonoti, o ai? Ae fai mai Lufilufi, o le aualii ia o Aputiputi a Toloula ma Muagututia. Ia fai mai Fonoti, ia leai, aua le popole, e taaalo lava tama a o se uso. E mafua le tala lea, ona e uso ia Fuatino ma Meleganenuu. Lea la e i ai la le upu lea. A i ai ni toatuga ma ni faafatiatamai i totonu o se ekalesia, o se nuu i le va o matai, e mafai ona faaaoga le upu lea. A ua i ai se toatuga pe o tau emisa se i vaai ane le faafofoga mai a le atunuu, ia e leai. Faapea le faifeau, aua, e taaalo lava tama a o se uso. Pei o i lea e mafua mai ai le upu lea, leaga sa ou tautalagia i vaiaso e lua talu ai, ia a o lea e mafai ona faamalamalama atu. Ia pe e i ai nai isi upu, ia ae lafo atu ia lenei avanoa i le tama matua ia Vaipua. Ia o nai upu ia Samoa, vaeane lau faafofoga mai, aua e lelei lava le faasoa mai foi le atunuu, e mau eseese lava le atunuu, mai foi lou finagalo tatou faasoa i lenei afiafi. Ia ma le faaaloalo, manuia le faasoa mai a le atunuu, manuia polokalame. Alo. Ia, malo po, malo Tuitea, faafetai mo tapenaga i lenei vaiaso o tatou polokalame. Ia lea ua amata mea i alagaupu. Ia a o le a ou avatua e au nai upu taitasi ia, ia o lo o ua lava ia alagaupu ua lua aumaia e tatou te felafolafoai ai ma le atunuu. Ae avatu nai upu taitasi ia e aoga foi e faasoa mai ai le atunuu. O le upu muamua o le gasemoe. Gasemoe. O le upu lona lua, gase i manava. Gase i manava. O le upu lona tolu, gasegase malu. Gasegase malu. O le upu lona fa, gase i tuaau. Gase i tuaau ma le upu lona lima, gase i tuavao. Gase i tuavao. Upu muamua, gasemoe. Upu lona lua, gasegase malu. Upu lona tolu, gase i manava. Lona fa, gase i tuaau. Ma lona lima, gase i tuavao. Ia, nai upu na e atonu ua lava foi ia mea mo le tatou faasoa i lenei afiafi faasoa mai ai le atunuu. Manaia le mea lea na aumai Tuitea. O le a foi le mea muamua lea na e aumaia? O le a ou tafao ma tatoaga. Ia, ua loa tutusa lelei lava lau mau ma lau foi mau. O le matatoaga o le vao lea o lea ua faatoa. Ua uma ona ta, a la ua toto ai toaga. O uluai toaga ia lea ua toto i le vao lea. Lea e alu atu loa le tagata lea matamata ai. Lea la e faapea o le a ou le tafao ma tatoaga. Ia, ae na e ua gala ate au le faaumiga o le mea lena. Ia. Ia, pei e tusa lava la ta mau foi i le vaega lena o le vao tafou lava, lea ua faatoa, lea e i ai ma tatoaga fou ia, lea e i ai foi le upu foi lea a tuli atu, ia alu e vaai le ta tatoaga lea na muamua toto, ia alu loa e fai mai sau vega talo e fai le tatou sapatu. Ia, o lau lena faasoa atu i le vaega lea, o le a foi le isi mea? O le matagitagi faalega pei o se lega. Ia, tasi lena sa o le lega. Ei. O lea ia te au ia sa uma o le lega. Ei, ei. E i ai sa e matuia. Oh. E i ai sa e matuia e faatau le itupa o tina. Ei. E faapea le mau, ia tulou, o ke le ke tau faaeteete faaaoga, a o sa na lea i sa o le lega i le tina. Matua foi tulou lava Samoa e tautala ma le faaaloalo, se tina foi lea e fai lona mai matagi i masina. Ia. E faasa la na alu i le aliga o le lega. Okay. Faasa. Lea i ai uma ai pe lima ea Tulafono o le faiga o le lega. Faasa fai mai ia toeaiina e, oi o lou matua ma tagata na latou faia le mea lea, e leaga ai le lega. A o le upu lea e faamataitai fai mai, a fai le lega, aua le avatua tamaiti i autafa o le Ia. paluga o le lega, leaga fai mai e matagitagi ai foi le lega ia. Pei o le uiga lena lea e aumai ai, la e taala lau lauvauga, faamatagitagi pei o le lega. Ia, se aua e te matagitagi faapena, pei oe o se lega lou matagitagi. E manaia ia, o le tele ia o sa o le faiga o le lega. Ia, ae pei o na ona faaopoopo atu faapena, e i ai ma isi sa e matuia. Matuia o latou ta te tau popole foi e faaaoga i luga o le tatou polokalame. A o le uke na o faiga mea o le malamalama, o le malamalama i ia ae tatau foi ia tatou ona tatou fai ma le fuafua. Ia, leaga o Samoa o le atunuu e mamala, o la e faafofoga le atunuu. Ae pei lava o lena e silafia Puipea ma Lofo, tele lava mea e mataga a Samoa e maua mai ai alagaupu. Ioe. O isi alagaupu e mafua mai mea mataga. Ia, sao lava. Ia tatou te faaeteete foi, a o le uke foi lena o faiga mea. Ae sao. Fai mai foi isi toeaiina, a le oo lau faamatalaga i le mea lena, e le malamalama isi. Ia aua na ou i ai i le semina na fai i le fale o tina i Samoa. Ina ua toa taunuu atu lava le mai, le faamai lea o le, le a foi le faamai lea e taua le faamai foi lea, le uluai faamai lava lea e aafia ai tane ma, o le a foi le, le musu i mea o feusuaiga. Ia, ia le mai tane. Ae tau lava le le mai tane. Le mai foi le mai na e maua mai feusuaiga le manuia. Ia. O le a foi e a le igoa o le faamai. Na tu ae ai la, na fai la i ina i tamaiti aoga. Na fesili lea o le teine aoga. O le a le uiga o lea upu feusuaiga le manaomia? A o lea la sa i ai i e oka faaulu i le mea lea. Na ou faalogologo ai. Ua tu ae la le soifua maloloina o latou e ona le polokalame, tau faititiga i lalo le faamai lea. O latou la le e ona le semina lea. Ia, tu ae loa le aualii, ua pei ua fealofai foi le upu e musu e tautala i le, leaga e pei e uiga lua upu. Feusuaiga le manaomia, fai mai le fesili ake, se faamatala mai le uiga o lena mea o le feusuaiga le malie. Le, oi le manaomia. O le a na mea tau o le feusuaiga le fai aiga le manaomia. Ia, ua tu ifo loa e le talia e pei mamā foi, e tu atu loa ma oka. A fealofai le faamatalaga o au tou mea, e leai se malamalama. Tuu sao mai faamatalaga, ua iloa pe, ua iloa e teneti nei le uiga o le mea, a o lea pe fia fesili tofitofi. Aumai sao le faamatalaga i le mea ina ia malamalama, ona e iloa ai lea tagata. Ia faatoa kekehe lea o le soifua maloloina. Ia faatoa faamatala ai loa, o le faiaiga, o le faiaiga le manaomia, mea o feusuaiga a le tama ma le keiki. La ua faamalamalama manaia lava la le. Ia toe tu atu loa ia Faaono, faafetai. O le mea tonu lava lena. A tatou le oo i le faamatalaga o se mea ina ia malamalama, e le mafai ona malamalama. Ia pei o lau fesoasoani atu lea Tuipe'a ma Malo. Lofo. Malo. Pei o le matagitagi. Alo. Ia, ua kou lalaka ua le tatou polokalame pe koe afa i kula. Tala le tatou laina. Ia, ua le tatou laina i sako. Ia, lelei, ia, malo le onosai Samuela Atunuu Pele, malo foi le tatou vaa le tatou polokalame o le va filifili. Ia, Samuela, le tatou polokalame o le tolu, le numera o le tatou polokalame, le 377 1593 377 1593. Ia, le numera e te faafesootai mai ai le tatou polokalame aua foi o sou faasoa. Aua ne i galo ona tuu le tatou area code i le amataga o lau numera o le 09 377 1593 pe afai, pe afai na o nae e te vili mai nai Ausetalia, ia po o se isi foi atunuu o le 09 377 1593. Lea ua i ai tatou valaau faamolemole lava. Ia. Talofa. Ia. Talofa atu le valaau o le suafa. Talofa le polokalame matagofie lenei afiafi. Ia, o ai le suafa faamolemole. Ia, o Sao e Fa le telefoni. Oi, Sao e Fa. Alo, soifua manuia, Laura. Ia, faatalofa atu le polokalame paia maualuga lenei afiafi. Faapea foi le faita faafogafoga a le atunuu. O le a ou alu sao i le leaga o le taimi. Ia. Puupuu le taimi, ia. Fia faatalasoa atu i le mea lea na faamatala e Vaipuaa i le ua le tātā logo ma Masefau. Ia. Ia, e faitau eseese le atunuu. Moi lava. Ae o lou talitonuga i le tala lea, o le sao tala. O le sao le faamatalaga o tala. Pau le eseesega, e le i maliliu le ulugalii e ona le la alosina. Sa faapea le tala, sau le aumeoga e Tuifiti, o la e ta le vaa o le tama o Masefau. Ia, e pei e faaleano i ai le ulugalii i le fautua a Masefau. A o la e tata, o le mea la ua oo i le taga o le vaa Masefau, ua ta ma mea o lago o le vaa. Ua la e tata lago o lona vaa. E i le upu na, o le upu sao ai, ia, tailo i ai, a o le upu na ia na fai i le faasoa i foi le toeaina na avea le matou na Samoa i Vaipouli i taimi o matou aoga. Ia, o faapea e tata lago o le vaa Masefau ma fai atu i ona matua, aua le talia le aumoega ne i ita le tagaloa na, ae le o, o le masalosalo tama, e le o manao le tagaloa i le aumoega a le Tuifiti. Ia, ae talia ai e le lugalii. Ia, na la e le i oo le vaa i gatai o Afega ae emo le uila o a faikiliki muga sao agai le umaa i gatai i le vao o le mea lea i le nofoaga a le Pope ma Tuaga. Na e le umaa i gā le vaa o. Ia, na e maua ai le igoa o le maota o Luafatasaga o Uilao. Ah, o le maota na i gā, le maota o Luafatasaga. O le igoa na o le maota o Luafatasaga i gā o le maota o Uilao. A o le upu na ou faalogo ai i le toeaina, e tātā lago o le vaa o Masefau ae la e sao. Mai ina ua tupu le faalavelave fai loa le tala na a Masefau. Ia e tātā lago a Masefau a la e sao a lana fautua. Ia e pei o le mau ia na na foi toeaina na vaitau ma matou aoga ma faamatala mai. O le isi upu fia faasoa atu i, o le mea lea o le le a foi le upu a Tuipe'a lea Makatoaga. Ia, o le a ou tafao, ou te mua'i tafao ma tatoaga. Ia, tafao ma tatoaga. E sao lelei ia, mataulia foi a ta le vaoka e leai ia se pito siliga ola o se makumaga pe afai o le vaoka. La e faatoa faatoa ta le vaoka. Ia, o le mea na ou masani i la vaitau foi pe a o i uta i, a oo loa ina e kaa mamā ia, e vele mamā ia le ia aua e a oo ina mamā ia le makatoaga i le vaoka, e malu loa le vailautalo, ona tiai loa laia lea faalogo loa i tala fai ia, ula ia faatafao le ola o talo la ua le toe le toe i se vao. E pei e faapena le faitau a isi tagata i le mea lea e tuu talo e faatafao le ola ua le toe i ai se vao. Ina ua malu le vailautalo, Ua, ia, e ke whai foi a o ina ola no le waka. I ke alu i lalo o kalo e ke le whai le ola i ngā o kalo. Ae pei o le uiga ngā kala o le ngā kia i le ua e ka mamā a ia le amakanga o makakoanga. Ae o ronga maru e lo kalo. Ia nga whaapera, ia, ura ia ka whawhao le ola o kalo e le koe, e le koe popole, ua le koe se vao. Ia e maga ia foi whaupunga o le o le whaonga o le upu pe onga saunoa ia le afioga ia Tuipe i le i le i le uiga o le upu. O le isi upu ou te fia faasoa ai le upu lea se upu lea na ou faalogo atu o le laulau sasaa a Oi, ua laulau sasaa faiva o le tautai matapalapala. Ia, e o pei o upu o fa e vaeane foi au nei e upu anga mo ke nurang ka te aoga i aoga o Agaia. O aoga i le aoga i po sa fai aoga ko ina le le ia ko ina so alo kau ka maloga na vea ma ko ngam Samoa. E faapea tala ko ina ao ina a e faiva o le tautai e matapalapala. E fai tau i laulau ia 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 i o longa faiva. Ia ia o laulau foi e le laulau i mea ai. Ia. Ia a o ina vaku lunga o le paepae, ma wala au aku leo ko ina. Au mai laulau. Ia o fola le o laulau, a sasa'i e faiva ko e fai tau laulau. E fai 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 isi faiva uma laulau ae le uma fai. E pei le le faaaoga i se mo le o se o se faiva manuia. Ua manuia faatautaiga ua laulau sasaa le faiva o le tautai ua fiu e faitau. Ua faitau i laulau le faiva o le tautai. Ia e pei o uiga ngā o mea ngā mo i ngā upu i la taika taimi no ka aoga i taika. Ia e pei o sa taika molimau ngā i ia a la e o ke rango o le uiga ngā e kasi. O se mea ua manuia o ngā ua ae manuia sini. Ia nga faapea lea upu a ko ina se ua laulau sasaa faiva o le tautai matapalapala. Ua manuia le faamoemoe. Ia, pei o se ngai motugaafa ngā nei afiafi aua le tatou polokalame. Ma le faaaloalo lava. Fai sao e Malo. Manuia foi le Ia, afiafi. malo. Tai Tai faasoa. faasoa. Alo, alo. Ia. Asoi foi. Ia, o lo o i ai le isi o tatou valaau. Ia. Faatalofa i le valaau, o le suafa. Ia, ku Taleulo. Malo le soifua. Ia, malo le soifua manuia. Au foi le malo kamau pea fai kua. Alo? Alo le soifua i ia ki o le koe kangaka le kui akua. Ia o ngā la mo lo malosi. Ia le. Ia o ke via faasoa aku lo fipo si mea lea nga e faasoa mai ai. Ia. Ma e usi vaega lea nga e ia ui le ia i se agaga e e foi e faasese i le saunoaga ma le fetalaiga a lau tofa. Ia. Aia te au ia ma se uka mai se uka mai vaivaiga i ai. O le upu lea o le o le foi taalo kama o le uso. E manatua foi. O le taaloga lea a le kama o Sa le Vaogogo ma le kama o a o le Aki o Gie. O le taaloga o le amoka ma le taaloga o le amokai. O le taaloga la o le amokai o le pueina o le avaava. I falefa e pei o le ala lena le iloaga o nga o nga o nga taua le i'a lea. A o le taaloga o le amoka, o le pueina lea o le manualii. O kulafono la o le taaloga. A pue le avaava, e aua ne'i gafiti se uga o le avaava. Ae a pue le manualii, aua ne'i ne'i alu ese se fulu o le manualii. Ae faaiu loa i le kaugalapalapa lea i le malae muamua. O i ina la lea i ai loa le upu e faapea, e kaulapalapa a kama a o le uso. A o le fekaiaiga lea a le kama o Apukipuki o Koloula ma le kama o Maokia. Manaia ia o le mea lea na e aumai Alofipo. I le gafa foi lea na e aumai ai le usuga ko o le paialii ia Siga ma le Vagu le afafine o le tamaloa Feguki. Ia o Feguki foi lea e tautala atu, o lou tama o le Feguki. Ia na i ai ia kegi o Fukingo ma le kegi o Melegalu. O le okuga la i o i le mea o lo o i ai le Fulufi le polo nuega foi. Lea la na pisapisa ai loa kama ae i e foi e e foi e kumua po o Lufilufi. O lea la na manatua oe le upu a Fonoti fai mai, e se kua ia kama. Leaga o le gā faafetai ai uso. O i ina lea na maua ai le igoa ipu o le tauiliili. o le fekaia'i ma uso, ona o lea faatoa fekaia'i le tama o Aputi o Koloula ma le tama o Muagututia. Ai. Ia o se uga vaivaiga i se vaega lena, ae matagofie le mea lea na faasao ai Tuipea o le matatoaga, ia, na foi e masani ona faapea, ia o le a ou le toe seu tafili ina le gaa, a o le a ou seu matatoaga. O lona uiga, o le a ou le soona seu foi na le taai solo, ae o le a seu faaeteete, ma seu filemu lupe o le taeao. Manaia e pei e faauiga faapena e pei o le ua tuanai le futia ma le lavelave. Ia o lea ua tatou taunuu i laulelei ma matagofie. Ia o le faasoa ia ma le agaga faaaloalo, manuia tele lo outou sa Sekolu, Tupea ma le afioga i le matua, ia tainane foi Saleaula ma le tama matua ia Vaipua. Ia aemaise foi le uso o lo o tu i le tatou polokalame i lenei po, manuia le polokalame i lenei afiafi. Ia soifua ma ia manuia. Malo, faafetai faasoa. Malo lava. Manuia le afiafi. Malo faasoa. Ia, o lo e le o i ai nisi o tagata valaau, ae o le a faailoa atu pe a i ai nisi o tagata valaau. Ma le faaaloalo lava, faafetai. O le upu lea o le gasegase malu. Tasi lea faamai faalogo tele ai mo fofo taulasea. Mea o le mai papala, mea o le mai papala. E matagi ona maua ai tagata foi ia e tau la le mai papala le tau o le gasegase malu. Ua papala atoa le tino, le ala faaokolia lena o se tagata. Ia, ona ua maua i le mai lea o le gasegase malu. O le gase moe, ia, fai mai le faaupuga o le gase moe o le oti, o le maliu, o le tuumalo po o le usufono. Ua gasegase moe lava le malaga a si toeaina, ma moe a ma gase atu ai. Pe o le uiga lena o le upu o le gase moe ma le gasegase malu. O le gase i manava, faapea le faamatalaga, ua maea ona ai, ua uma ona tali le sua, ua maona ua laulelei, ua malolo, ua ua gula. Lona uiga gase manava, ua gase, ua gase le tino atoa ona ua tumu i manava i meaai. Ia, o le gase i tuaau, ia e faapea le mau ua afatia le folauga. Po ua afatia se faatautaiga i tuaau, po o se kiugamalie, po o se aloga-atu, po o le a lava, ia, ua gase i tuaau. Ia, pe faapea foi ua tafea le manupapalagi, ia, tafea atu lava ma gase atu ai lava i tuaau. O le gase i tuavao, ia, ua afaina le ola i le vaomatua. Pei o se tagata foi lea sa alu e tuli manu. Tagata foi ia sa o e tuli puaa i vao. Ia, ae te i ua fiu e kakali. Ia, ua le foi mai. Ia, ae saili atu, ia la ua gase i tuavao. Ua pei foi o se metualoa, se aiga ua fiu e tauvalaau, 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 ae osu atu. Ia, la ua gase mai ua pe mai uka i le vao. Pei o le uiga lena o le upu gase i tuavao, gase i tuaau, gase i manava, gase, gase malu, ia, ma le gase moe. Gase moe la na fai mai le mau, ua gase le moe, ia, ua moe lava ma oti atu ai lava ma maliu atu ia, ia ua sola faasulusulu lava e leai se upu. Ia, o le faamaninoga ia o nai upu ia na ou avatua le fofo ma Tupea. Malo. Ia, lau i le isi o tagata valaau. Ia. Ia. Lelei, talofa le tagata valaau. Talofa. Talofa le tatou valaau. Ia, pe ua pe mai le tatou telefoni. Faamolemole lava le tatou numera, faamanatu atu pea, 3771593. Ae a mo i tatou ia o lo o faafesootai mai i fafo atu o Niu Sila, ia o le 09 377 1593. Alo. O le upu foi lea na aumai lou fofo ua sasaa. Ua ua lau ua lalau sasaa faiva o le tautai matapalapala. Ia. Tau faapena foi se taofi. O se tautai foi lea sa fagota. Ia, e ae mai lona faiva, ia matua manuia. Ia, la la e faatali mai le aukaliuta ma le autaulauulu. Ua upu na e maua i na e, la e alu le tautai e fagota. Ia, la e i ai le kaliuta la e faatali mai. Ia ma le tagata la e alu e faki lauulu e faatali mai le faiva. Ia ae atu loa le faiva, ia maua ai loa le upu lea, a, se ua laulau sasaa le faiva o le tautai sa fagota. Lona uiga e matua manuia lava le faiva. Ia, lea pei ona na na feagai ai lea tau lea tagata ma lana tautaufaiva. E mafai foi ona ave i se faamoemoe foi lea sa ta alu i ai. O ka sau lea ma ni ma se tamaoaiga. Ia, e te i lo ka aiga foi ia po o le nuu. Te i le nuu foi lea i lo ka alu atu ua. Ia, avatu mea ia e aua le tatou nuu. Ia faapea lea o le o le tulafale foi e fai, oh, e faafetai Vaipua, sa le i manatu le tatou nuu e te maliu mai ma se mea faapea. Ia e faafetai e matau atu i lou faiva. Ia o lea ua e ae manuia mai, o lea ua e laulausasaa mai lou faiva. Ia aua le tatou nuu, faafetai i lau faautaga. Ia pei o le tasi lena uiga o le upu Lofopo ma Sea, faasoa atu ai. Malo faafetai. Manaia aua e o le upu foi e e pei e i ai le tala foi lea i le le alofi o Tagaloa, Tagaloa ui ma pava. La foi e sau ai foi le tala lea e uiga faapea, a ina ua ina ua toe fiafia le alii o Pava ua ua toe soosoo si ona atalii na taia e le Tagaloa. Ia. Ona ua soli le alofi. Ona faapea lea ua tu ia le toeaina o Pava ma talo i tai. E le i umi ae ae uma i luga figota o le sami ma i'a. Talo i uta ua sau le solo a talo ma ufi ma taumafa le vao. Na i ai le upu na faapea ia Tagaloa Pava ua e faaifo le vao ma ua e faaae le tai. I ka uiga tusa faapena i le sasaa maiga o se faaaloalo, o se faatupu ma se faatamalii ia, o se talimalo, se afioaga po o se ekalesia i se faigamalaga. Ia, pei o upu na e fai i ai. E au aiga ma upu ia sa faaaoga mai e Lofipo nei ua e faaee le aau loloa ea po o le a ia upu na ma le vao. Ia e pei o upu e i ai le mau se isi mau faapea o le alofi o Pava ma Tagaloa uiga mafua ai foi ngā upu, ngā foi upu matagofie ua faaaoga e faleupolu i a latou lauga. E isi upu lea manu o lea e le isi e e aua e te vaai tualafo. Aua e te Masalo, tualafo. Manaia le mea lea toe faamanatu mai lau fetalaiga Lofopo. E kasi le upu le aumai i le polokalame a Puipea. Aua e te vaai i tua. Ia masalo o lea sa faamatala e fetalaiga ia Tuipea le uiga o le upu. Ma o lea foi e i ai faamaumauga i lena laga upu. O se tagata foi lea e tagisa. Tiga na avatu le lafo, vaai atu e laitiiti a la e i ai lafo isi la e lapoa atu, pei le fiafia loa. Toe fai loa i o, e aumai sou lafo o lea e leaga lea lafo lea mea. Ia pei o lena e mafua ai le upu na aua le vaai i tua lafo. O le lafo lava, o le lafo, o le koga lava, o le koga. E i ai le upu e le fai umu le isi koga i le isi koga. O le sau lava o lou lafo, ia o le lafo, aua a fai mai se tagata faapena ia te au, ae le manatu e aumai le matou koga e alu ese ma le fale i te i ua e fua i se ala. Ua paoga le tali e fai ai koe tagata faapena. Ia, o lau lea fesoasoani atu i le upu lea. Malo faafetai. O lea ua i ai le tatou valaau? Ia, lelei. Talofa le valaau. Talofa Isaako, malo le soifua. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, faamalo ma faatalofa atu lau igoa ia Tuipea faapea foi le fetalaiga ia Saleaula. Ia, Malo le soifua. Ma matua ia Vaituuaa, soifua manuia. Malo. E, o talo le tautala. Talofa, talofa. E, o ke au, o ke au ai i le si faasoa atu i le upu na sa tala i ai le toeaina ia Vaituuaa o a o nei afu na mele ai le toelau. Ou te auai uma i le faamatalaga atoa o le mea, pau lava lona o le o mea foi a gata faalogo i ai i taimi foi o aoga i faiaoga foi na fai ai la aso na aoga. E faapea o ia o le toeaina ma le loomatua, ua ua matutua ua ua le mafai ona toe o foi e saili mai ni mea e fai ai se laua ia meaai vaeatu lava le faafofoga a Samoa ona ua matutua. Ia ona tatalo lea ia mai se matagi ia o le taimi tonu lea ua ua fua le fua taulu. Mo. Ia, fai mai la na sau le matagi lea ua ia ua ua faaleagaina uma ai le fuata. E moi lava o la ua matutua e le i matutua uma ua. O lea e fou le fuata. Ia ona ona sai lea o le nuu i le i le matagi ona ua faaleagaina faaleagaina uma ai le ia le fuata u. E mele nei atu le toelau. Ae na o le loomatua lea ma le toeaina o le a fiafia lava laua ia aua leaga o le mea tumau lea lea na mananao aua e le mafai ona feaei i luga o le ulu vaeatu lava faafofoga a Samoa. Ia, o lau lea tau matau atu i ai i le i i mea foi na ta faalogo i ai i le taimi o le aoga, o le ala lea e faapea ai, e na o nei afuaga latou mele le toelau. O alaga o le nuu atoa na latou fetuu le toelau, ia ae na o le toeaina ma le loomatua na latou na la taliaina lelei aua o le mea tonu lava lea lea na mananao i ai laua ina ia auina mai e Tagaloa se se matagi ina ia maua ai se mea e fai ai se laua tausiga. Ia o lau lea faasoa atu i lea vaega o le o le polokalame. Ia, manaia foi le mea foi na fetalai i ai le igoa atu i pea e pei foi o le tafao ma toaga, ia na ua 100% lava le faasoa atu foi o nisi o finagalo o le atunuu, ia faapea foi le faamalamalamaga foi o le fetalaiga ia Tuipea. O lea vaega aua leaga e pei lava ona tomua ai foi ia upu o lauga tulafale foi le le seukafilia lena faamatutoaga. Ia o le a le toe oo lava i paia ma mamalu o le aso po o uma ona fetalai i ai se o tutootoo. A o se lauga tali, ia e tele lava o latou na e faaaogaina atu le upu lea pe a faapea o tulaga ia. Ia o lona uiga o le a le toe apaapa mamao i nisi tulaga, a o le a momoli sao le faafetai ia. Ia o le tulaga lea o lea ae i le auga atoa ia faamatalaga e sao o le vaota, ia a ta loa le vao, ia vaeatu le faafofoga a Samoa. Ia o e iloa lava le vaota o la e faatoa toto ai ni maumaga feola lelei ma faapena ona toa lelei ai ia le vaomatua. Ia a o le ala lena e ala ai ona faapena aua e ese le le taumafai e gagau le vao filifili ma ma tele lona galuega e amatalia ai. Ia ae a faapea ua uma ona faatoa e isi le vao, ia ma mu foi laau tulou lava le faafofoga a Samoa, ia, ona oo loa lea ina faafaigofie, ia ua alu atu loa ua na o le toto lava ua uma ua laulelei le mea o le a tapena ai le maumaga. Ia o le ala lena ai, o le ala lea e ala ai ona faaaoga foi e tulafale ma failauga o Samoa ma aumaia le faaupuga manaia lea, lea ua ua ola ae foi taitai ua faalogo ai, a, e 100% le. Ia, e pei o le mau a Samoa e o tatou alagaupu ma o tatou lauga ma mea fai, ia, o mea e fai i le tuavao ma le gataifale e tele ina maua mai upu e fai ai ia le saunoaga foi po o fetalaiga a tulafale i mea a Samoa. Ia, o lau lea fesoasoani atu i le polokalame ae faamalo faafetai mo tauatai foi ia te outou foi toeaiina po o tama o le atunuu i tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ma le faaaloalo, manuia le faasoa i lenei afiafi. Alo, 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 fetalai talo, tai lava. Tai faasoa. Faafetai. E leai, e lelei uma atu faamolemole au. Ia. E lau fetalaiga atu i Pea. Ia. Ah, e tau lava leaga ou te fia maua lau telefoni ae ou te fia lafo atu ia i le tele o ata a o le i ai ai ia o taimi foi o taalofa o le First 15 a Kolisi o Sagele i ia aso a o e talavou lou soifua. Ia ua fia lafo atu au ua ou le iloaina pe faafefea na maua atu lau fetalaiga. O au ia ou te ge tusi pe sa ae na lafo atu la ia lea taimi foi a ua kou First 15 a First 15 mulimuligalagi ka pogi le First 15 i le tatou aoga o le kou Ioe. taaloa tatou foi e O tatou aga mulimuli lava. Alu ai lava lea na o le tama o Palemia na na pikipiki ai lava i aufili a le atunuu. Ia Ua sa toaga ai e taalo i gale malisi a ua tatou o ese. Ia, pau lava le mea talo leaga ne i faalavelave ia Vaipuaa ma Lofipo aua e le i oo le soifua o nai toeaiina ia i lea taaloga. Na o le matamata lava le mea la e matamata i ai i le taimi lenei. Ae o na e i ai lau account i luga o le Facebook a o le o Asiava na e i ai pe a faapea e te finagalo ai talo. Oi ia, ua lelei, manaia la lena. Lafo atu ai ou aka, o le a i ai ou aka po le kesiaiga na e toga po o le Ia, ua lelei, manuia le polokalame, vaeatu se lafoga a Samoa. Faafetai talo. Faafetai talo. Ia, o le tatou valaau mulimuli lenei, ae le i taulogoina le tatou polokalame, faamolemole lava, talofa le valaau. Alofa, alofa, ia, faamalo soifua i le kou Sasekolu, ia, aemaise le susuga ia Laauli i lo kou ia polokalame. Soifua manuia. Ah, faamalo, e le, e leai ma sa, ua malamalama uma ia, ia mea ia upu ia sa faamalamalama nei, ia ua maua. A ua toe faafesili atu lava ua misi atu ia te au. E sili ka mai a Vaipuaa po o ai le igoa o le ulugalii lea sa sa manao i ni laulu. Lea tagi ia Tagaloa faamolemole. O le o le fesili o matua o le Valasi, e le o tau maia ia suafa o toeaiina ma le loomatua, a o sa sa vaai e le e le ulugalii lea o Sa ma le isi, sa lavaaia le loomatua lea. Peitai la ua ua agaleagaina e tuagaga o Valasi ia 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 le ulugalii, ia ona teteva mai ai loa lea o le ulugalii, omai lea na omai o Lotofaga. Ae nonofo e ala na o le toeaina lea ma le loomatua ua matutua. Le ala na na talosaga ai loa ia Tagaloa Alani alofa e agi mai se matagi se i toulu mai ai ni niu ma ni ulu se i laa ai ua leai se la meaai ua matutua. Ia pei o le tali atu lea ma le agaga faaaloalo le fesili. Oh, ia faafetai faapea au ia ai o o Sa ma le isi lea na faalogo atu o tagi ia Tagaloa. Ia faafetai Le, o lou malamalama faafesili. Leai, e le o Sa ma le isi o le ulugalii o ma, o matua o Valasi. E matutua, ia, e, e le o tau mai e faamaumauga paga le upu o le toeaina ma le loomatua. La e tau mai faamaumauga. Manuia ai Ia lou faafetai finagalo. lava, e faafetai lava le tama matua ia aemaise Lofipo ma Pea mai polokalame i lenei afiafi, manuia lava le afiafi. Faafetai lava. Faafetai. Ua le tatou valaau mulimuli lea. Ia, o le tatou valaau mulimuli lena. Ia, lafo atu ia i tapuai atu ia ma le pogi, ae lafo atu i tama matua. Mai mai tatou polokalame ma le faaaloalo. Faitoa po o maua mai. Leai, le maua atu le. Oi. Faauma mai le tatou polokalame faamolemole Vaipoa. Faaaloalo. A lea ua tatou valaau mulimuli lea ua maea atu nei. Oi. Ia, faafetai Lofo. Faafetai lau fetalaiga Puipea. Ia, faafetai foi le o lo o fo'i matagi olo aua le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, e momoli atu lava le agaga faafetai i lau lua sa selua, ia, ona o le tatou polokalame faaauau i lenei vaiaso. Pei lava ona tatou galulue ai pea i lea aso lua ma lea aso lua. Samoa, ia, o le tatou polokalame lena, na ua maea ona faapai atu le fofoga o le mafutaga e fetalaiga ia Tupea, ia, tusa ma le tatou faamoemoe i lenei afiafi. Ia, ae na ona matou faalalolalo atu ma matou avatu vaimalu i la outou faafofogaaga. Afai o le a sa outou faafofoga i se upu ua le tautamalii, ia, po o se upu foi ua paopapa i la outou faafofoga, ia, faatafea i le auau. Leai lava se faiva e aunoa ma se maumau. O le a foi so matou poto ma so matou iloa, leai, e faatauvaa lava auauna nei, ia, ae lafo atu lava i le vaitele. Matou ia na ona faalele, ia, o la outou tofa ma la outou faautaga, ia, na o lo o matau. O le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele i la outou faasoa faatamalii, ia, ma la outou faasoa faautautaga faafaleupolu ua matagofie ai le tatou polokalame. E na ona tatalogo atu lava ma se fau i le tatou polokalame, ia, tumau pea le tatou nofo fealofani ma le tatou fetausiai, tatou va fealoaloai, ia, leaga o lea e faafofoga Samoa, o lo o aumai pea le latou lagolago, momoli mai le latou faafetai, ona o le tele o nisi mea, ia, o lea faatoa oo i ai le latou silafia. Pei o le aoga lena o le tatou polokalame e pei ona faamanatu pea i lea aso ma lea aso, o le tatalogo ma se fau na ona matou faamanatu atu, ia, aumai i ai la outou tofa ma la outou faautaga, fautasi le tatou vaa, ia, ona matagofie lea o mea uma. Mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai, tala soifua ia i le agalelei ma le alofa o le Atua, ia, avatu lo outou soifua ma so matou ola, tatou te aulia ai lena vaiaso fou, ia, maua pea le tatou mafutaga e ala i le tatou polokalame. E lea momoli atu ai le agaga faafetai. A tau se taimi faataotolia tofaga, ia, alofagia e le Atua, maua sa outou malologa lelei, tatou faamoemoe i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, e tausia lo outou soifua ma so matou ola, tatou te aulia ai le aso fou o muamua i lona alofa. Ia, pei o le matou upu lea ma matou faapai atu ma le agaga faaaloalo, tau ina ia manuia lava lenei afiafi. Ia, soifua ma ia manuia.